Mauliate di damang dohot dainang nang saluhutna mamereng Toba TV. Bona ni gambir i marumpak di topi dalan jala manipa motor na mamolus di dalan i di ari Senin tanggal 5 bulan 4 na salpu. Sega do motor na ditipa ni hau i, alai molo supirna ndang pola apala hansit dihilala. Ndang na pola ala ni alogo na gogo, alai marumpak do sada bona ni hau gambir i na balga, jala ditipa do sada motor na mamolus di dalan lintas propinsi na padomuhon Kabupaten Karo dohot Propinsi Aceh. Marnida hau na barat di dalan i, ro do polisi dohot angka natorop mamonggoli dangka dohot bona ni hau i, asa boi dipaorot angka dangka dohot bona ni hau sian tonga ni dalan. Mangihuthon hata ni supir motor na ditipa ni hau i, ndang pola apala gogo pangulus ni alogo hatiha i. Alai pintor songgot do marumpak bona ni gambir i. Pas jalan langsung tumbang aja, Pak, langsung ya. Mati mesin langsung, nggak pikir panjang, nyari selamat aja dulu, Pak, langsung keluar gitu, langsung lari gitu, Pak. Hinorhon bona ni gambir i na marumpak i pola do gabe sungkot angka pardalan na mamolus sian dalan i. Gabe manaripar ma angka pamolus marhite dalan na metmet manalpui bona ni gambir i na mangambat dalan i. Oh, tadi kami mendengar informasi kira-kira tepat jam 9 pagi ada pohon tumbang, pohon kemiri menimpa mobil penumpang R3. Lantas kami sudah datang ke TKP, bekerja dengan lantas dengan Pak Koramil dan anggota. Sekarang sudah kita lihat sama-sama, sudah dengan bantuan masyarakat, sudah disinso, jalan sudah bisa normal kembali. Korban jiwa tidak ada, tadi supir dengan seorang penumpangnya hanya luka lecet pada bagian tangan. Dung piga-piga jom nai boi ma dipaorot polisi dohot angka natorop bona ni hau i, jala boi ma muse mamolus angka sian dalan i. Sian Tano Karo, Toba TV mambaritahon.